Kunje sifuna umuntu onepower masilela. Umuntu owazi abantu masilela. Hayi wena man. Utshela uthina. Mina. Ungathi njalo mhlawumbe. Mina. Nduli. Ngithonjalo. Ubaba isigebengu and then mina ngibhadalela izono zakhe. Ayisho. Serious. Ngicabanga bayanga mini anything ngicabanga bayakuthusela sho. Ngisho njalo yabona ngithathe kahle ngendlela eright isenza amasiko ikulobole ikhanya izokufana kanje yazi Funa ubonisa ndo same ePumalanga Funa ubona ulavi wami Shona malanga Ungabayeki basixabanise Wena malanga Funa ukuba nawe Wena malanga Funa ukuba nawe Ubona manje so isikhathi ukuthi ngisebenzisa plan B. Phela bangisusile la. Ngizogadla abangazi la. Ngizogadla phela mina umkhathini uhlasa umnyama. Bazongazi. Zobakhombisa umkhathini. Sbar. Namhlanje ilanga elikhulu. Ngicabanga ukuthi lizokuphela kulo. Ngiyakuzwa Sbar. Yini kwenza ucabange ukuthi lizokuphela kulo? Sbar izolakhe ngakubona ubhanda, ngitshela ukuthi ngicaphele ngoba unukela igazi. Ya. So ucabanga ukuthi yonke le Klafa Ndlovu imayelana nesihlalo seNkalakatha. Yeah Sbar, ngoba lonke ilunga lomkhandlu lizifunela lona self isitulo lesi. Mase ucabanga ukuthi kwenziweni Sbar. Sibari ngifuna ungigadela umndeni nami Sibari. Wenze sure ukuthi ba safe ngoba namhlanje uzobonakala. Khululeka ngikuphethe Sibari. Ya hayi, akubathembi namajita. Yenze kumele ukwenze Sibari. Engikubawa yiba ube safe, ngiba uphephe Sibari. Asibonge. Nomala. Baba. Nawe tandukudla. Mara niyazi to bamenta. Yeah, says baba. Angisho close stop. Yeah, maye ngifuna ukuthi kinken bambane mana ninthandana njengosizino sizi manje uyibona. Kusukela lapho baba. Hawu, kalukuru awumatshela abantwana bakhe bathanda. Yeah, sengitshelela ukuthi kosele enhlezi nokwazi ukuthi angihlani ngikhona. Uyabona? Baba ungakhulumi njalo. Hawu, khuluma njani? Nani niyazi nozomhlaba. Okay baba, siyakuzwa. Okay, ngihlale nazi ukuthi baba uyanithanda la. Kuhleke madoda ukuthi ibonene kunjani na? Ya. Hlalukwa. Ya, kulile na. Ya, hayi kuhle manjani? Kuhle manjani? Nami ngisho njalo. Ilanga elikhulu namhlanje. Ilanga elikhulu. Nabona nathi sibahle. Yeah. Yafoneka sometimes. Knock. Yena. Njani nomala? Uyavuka. Right. Amara, bonakala ngathi awusiright nje. Ninkinga. Yenza ubaba before hamba la. Ngibene so snacks nginokhanda. Into enjani so?
ukhulume ngathi uyabalelisa so ngathi uzokushona so Shona. Shona akufanele ubuntu. Sithando sami. Ngoba ukuthi ungabi nomcabango omningi. Ngoba ukuthi ungacabangi kakhulu. Ubuntu uzokubuya. Uyazi ukuthi akusimuntu uthanda ukuhamba. Hlala khona la ejaridini. yo sithembe njalo ke Ya, kumele ihlezi siba nethemba sithando sami. Yena uzokubuya. Baye nazi indawo akafowethu nayindaba iyasala namhlanje sizokuvuta sokuhamba ngamavuto amananeko angibawu isikudle sokukhwela ngamavuto mina njengoba ngibona sizokuhamba ngamavuto sizoyithoma la umaphosa abathi umaphosa solwe nguye la igada bengalindele abaphakamisa isandla siboneni izandla abathi umaphosa alright sekazibonela umaphosa uyiwona alright siza kuphi siza kuwe Masilela abathi uMasilela abaphakamisa izandla sibabona uyazibonela mfuthu uyazibonela ngapha umahlangu ke sibone bambe lapho ndoni lesitalo ngisakho hayi ngala lokho asoze kwenzeke mina kusaphila ayikhona ngothi mina ngingonjani awalungele ukuphatha lesikhundla if kwenzeka kanjalo kampani ezilimesejeni ngoba nomaphosa athi nenkinga nonduli mara kanjani lesihlalo kumele ahlale phezu kwaso nduli nginenkinga hayi unruli unruli asindoda amadoda asindoda ongasiphathi Anisolane ukuthi sibe yiba. Asidlali ngesihlalo Yini esayisaba? Sister Boss, uyazi nakulo inkomo kusafaka utshani kusho ukuthini masho njalo Sister Boss? siyabadwala Ngithemba uzokudinga lokhu Sister Boss. Mazikhale, themba wena Sister Boss. Khoyini Captain kunjani na awarehe mani sokhezorehe mani khoyini mani sehlakala esigalene naso isimani khoyini mani asirehe ke sihlangane njengamadoda ke sikhulumisane ke sehlakala esenzeke ingane ngesondweni ngani akhona uqinisile Captain ngisaba sithome ngeqali lesondweni cause nomfundisi lo yangale ke sikhulume naye ke simuze ukuthi yena uthi kwenza malini kahle ke kasichazisele kambalwa abantu sisababona muva mfu phela fanele isitshaba sithembekile la esitshabeni khoyini mani kwenza into zenzeke mani khoyini mani hayi ayinakinga ke Captain phezu kwayo sharp Ngiphendula manje. Mara why bangaphendula amakhosi ethu? sisa ungawari Maye wena iqonde benzakalele. ungabe negative ne uba uzobuya kwazi ukusinakekela
Masilele. Wena masango uthikana. Betha la. Basolo utshela ingane. Wena amaphosa asozwa ngawo. Betha. Masango ngawo. Bosa lofuna sizwe ngayo. Hey madoda, ngithi isihlalo ngesami. Uyanya. Maphosisa amanye. Amazamana, Madoda nenzani? Usabona nje. Betha la. Sengiyakhuluma. Mara bafowethu yini nifuna ukuyibona? Wena yini ukuthoma? Ubani-ke lo? Ngibani? Wenzakala. Wena bobaba wena. Awusathatha sonke la. Khomba thina ngesibhamu.